Assalamu alaikum everybody. I am Rup Pacifist. Welcome to Easy English Center. Today we are going to start lesson number 25. In this lesson, we will learn how to use present continuous tense. Tóile aijja añára lesson number 25 cúru goríyum. Lesson number 25 or mazé aijja añára cíkiyum de present continuous tense hoó de íbare hoñtte estemal goré, keéngorí estemal goré, híbar structure ki, yián añára cíkiyum. Tóile añára saiyum present continuous tense hoó de íbar sentence structure hondilla saiyum. Foila first e sentence structure óilde subject plus am, is, are plus verb ing plus et cetera. Tóile subject di baade en óile am aibó, en óile is aibó, en óile are aibó. Subject ore base goríyore en óile am aibó, en óile is aibó, en óile are aibó, baade verb ing aibó. Tóile am, is, are e tinúa de asé helping verb hísabe aibó diya. Verb ing hoó de íba present participle, ibá óilde main verb. Et cetera zagar mazé zettún ziyán lage yían aibó. Tóile ibá óilde present continuous tense or ki sentence structure. Subject plus am or is or are plus verb ing plus et cetera. Tóile am, is, are e tinúa lakkada añárattú rule asé. Yían eçé note or mazé di onora ekkán gorí só. For subject I. Subject I zodi aiyé de óile we use am. Añára kiyóre estemal goríyum? Am ore estemal goríyum. For singular subject, subject zodi uggúa wala aiyé de óile, ekzoinna subject aiyé de óile, hétunor mazé we use is. Añára kiyóre estemal goríyum? Is ore estemal goríyum. For plural subject, ekzonottún aró bicí, English or mazé ekzonottún aró bicí óile mogor íbare ki dóre? Plural dóre, duizon lota or mikká. Tóile plural subject aiyé de óile, hétunor mazé we use are. Añára kiyóre estemal goríyum? Are ore estemal goríyum. Subject am, is, are plus verb ing or bútore am hoó de íba subject I lla, is hoó de íba subject homolla, singular lla, are hoó de íba subject plural lla. Tóile añára buzí faijjí, sentence structure añára bála gorí buzí faijjí. Ze honó uggúa tense ore onoráttu zodi mone rakíte mone hoó de óile, diyan hotá hámaka mone raká foribó. Ekkán óilde sentence structure, arekkán óilde tense íbar usage. E diyan hotá zodi onora mone rakí faro de óile, ze honó uggúa tense ore easily ki gorí faribá, mone rakí faribá. Tóile añára sai, ibáre hoñtte estemal gorí yían saiyum añára, usage. When do we use present continuous tense? Present continuous tense ore hoñtte estemal goré de? We use present continuous tense, añára present continuous tense ore estemal gorí to express, deháibolla, the ongoing action of the present. Ehónor time or, hoó de time or mazé ongoing action. Direct lattat gorát asé de, solat asé de, lattat gorát asé de ham. Salla lou nese. Direct lattat hoó de time or, speaker e hoó de time or mazé gorát asé de héndilla ham ókkolore express goríbolla present continuous tense ore ki goríbo? Estemal goríbo. Tuáñttu hoó de time or mazé direct gorát táa foribó ham ennán. Hétunor mazé tuñí present continuous tense ore ki gorí faribá? Estemal gorí faribá. Present continuous tense ore ót goríbar hodún word asé, signal word. Añára híinore ekkán gorí sai. At the moment, just now, right now, now. Tóile at the moment, ehónor time ot. Just now, direct ehón. Right now, ebbe ehón. Now, ehón. Tóile sairówá báfito sailé ehón hoó de yíanoré ki gorér? Dahár. Motamuti ehón. Kiyólla hoilé ehónor time ot direct lattat gorát asé de ham ekkánore dahá de hétolla e tense ibáre signal words ókkol ziín asé híino héndilla de. At the moment, just now, right now, now. Tóile iín honó hámaka aibó de no, iín loiyaré añára beci sóde asé present continuous tense ore ki gorí faijjum? Mane ót gorí faijjum. Tóile añára ókkol present continuous tense loiyaré positive otóba affirmative sentence óile hoó, positive sentence óile hoó, dinúan ekku dhoilla. Tóile positive sentence ókkol añára present continuous tense ore estemal goríyaré keéngorí leikkúm? Zibá niki añára subject plus am or is or are plus verb ing, zibá niki añára sentence structure leikkí, híba loiyaré añára positive sentence ókkol keéngorí leikkúm hoilé sai, example number 1 ot sai. She is cooking rice right now. Híbaye rañdér rice, bát, right now, ehón. Ehón híbaye direct ehón ki rañdér diya, bát rañdér diya. Ehón zodi aññí zaiyaré sai de óile, héen óile hámaka íbaré kiyór lofá foribó, bát rañdér de héndilla lofá foribó. Íbaré hoó de present continuous tense. Kiyólla ehón direct ongoing action ore dahá de hétolla. She is cooking rice right now. Híbaye ehón direct ehón ki rañdér, bát rañdér. Héen óile subject plus is plus verb ing. Subject hom aiccé de hétolla, she hoó de íba ekzon de hétolla, is aiccé de. Subject is plus verb ing. Ibá óilde present continuous tense or sentence structure. Tóile number 2 ot sai, they are reading, tará forer, English, Englishoré, now, ehón. Ehón tará ki forer? English forer. Ibá yó ódde present continuous tense loi leikké, subject they hoódde ibá ki de hétalla, plural de hétalla, hétun mazé añárattú ki am, is, are tinuwar bútottún are aiccí. They are, tará, reading, forer. Read hoódde, reading hoódde ibá, read, read hoódde word ibár verb ing. Héndilla subject are plus verb ing. Ibá yó present continuous tense loi leikké de hétalla, ibáre ki tula foribó mani añárattún, they are reading, tará forer, tará forát asé, English, Englishoré, now, ehón. Direct ehón zadde óile, ibáre kiyólla fa foribó, taráre kiyólla fa foribó, English foredde endilla lofa foribó. Kiyólla ongoing action oré dahá de hétalla. Ar uggwá óilde number 3 mazé, I am watching TV. Aññí ki sair? TV sair at the moment. Ehónor thaimot. Ehónor thaimot mazé aññí ki sair? TV sair. TV hoódde television saidde re. Tóile subject I aiccé de hétalla ki aiccé? Am, is, are, e tinuwattú am oré ainné. Kiyólla añárattú note or mazé already hoiyá asé de, subject I lla buli am aibó, subject singular lla buli is aibó, subject plural lla buli ki aibó? Are aibó. Tóile I aiccé de hétalla iyót ki aiccé? Am aiccé, baade verb ing aiccé. Watching hoódde ibá, watch hoódde verb ibár verb ing. Héndilla I am watching, aññí sair, TV, television sair at the moment, ehónor thaim mazé. Tóile añára zodi ehón aññí honó uggwá maincé saitó aiyé, añára kiyór mazé lofa foribó, TV saidde héndilla lofa foribó. Kiyólla ongoing action oré daháiballa buli present continuous tense oré ki goijjé de hétalla, estemal goijjé de hétalla. Buzí faijjó buli acá gorír. Tóile añára present continuous tense oré estemal goríyoré negative sentence ókkol hondilla gorí lekí yíanoré saiyum. Present continuous tense oré negative banailé hondilla, structure hondilla ói zaibo yíanoré saiyum agottú añára. Subject plus am, is, are plus not plus verb ing plus et cetera. Tóile añárattú ekkán hotá onorá zibon bór mone rakí faror. English or mazé negative sentence banan mazé uggwá not don. Sentence ibár mazé uggwá ki don? Not don. Not ibá diya foré de hontú en hoilé helping verb or fisóttu, helping verb baade. Tóile present continuous tense or mazé helping verb asé de am, is, are. E tinuwar fisóttu kiyóre diya foribó añárattún? Not ore diya foribó, negative banaidde óile. Tóile iyót mazé sai añára subject am, is, are, baade ki diyé? Not. Baade verb ing. Héndilla ki ói giyói? Negative ói giyói. Negative banan mani uggwá not don, not ibá diya foribó de helping verb or fisóttu. Tóile present continuous tense oré añára negative banaidde óile subject am, is, are plus not plus verb ing plus et cetera endilla óibo. Tóile ibáre añára example saiyum. Foila tinnúa ze sentence leikkí, híinoré añára ki banaidde? Negative banaidde. Ziín helping verb asé, am, is, are, inor fisóttu ki uwá dile ói zaiboi? Not uwá dile ói zaiboi. Foila hoódde gorér, ehón hoódde no gorér, héen ói zaiboi de. Eddur beccóm óibo de bana. Tóile añára sai, she is not cooking rice right now. Híbiye no rañdér bát ehón. Híbiye ehón bát ki no gorér? No rañdér. Foila hoódde rañdér, yá hoódde ki? No rañdér. Kiyólla ki ói giyé de hétalla? Negative sentence ói giyé de hétalla. Is or fisóttu ki uwá ainné? Not uwá ainné. Number 2 mazé sai, they are not reading English now. Hítara ehón English oré no forér. Are or fisóttu ki uwá ainné? Not uwá ainné. Helping verb or fisóttu not uwá dile mogor negative sentence ói zaibo. Number 3 mazé sai, I am not watching TV. Aññí ki no sair? TV no sair, television no sair at the moment. Ehónor thaim or mazé. Tóile am hoódde ibá helping verb, híbar fisóttu ki uwá ainné? Not uwá ainné, ki ói giyói? Negative sentence ói giyói. I am not watching, aññí no sair. Foila hoilde aññí sair, ehón hoódde ki? Aññí no sair. Ki banai félaiyé? Héndilla negative sentence banai félaiyé. Buzí faijjó buli acá gorír. Tuáñttú abar tuáñre ódode remind gorí dir aññí, ze honó uggwá tense ore zodi tuáñttú mone rakíte mone hoó, diyán hotá hámaka mone raká foribó. Ekkán óilde sentence structure, ar ekkán óilde usage. Buzí faijjó buli acá gorír. That's all for this video. See you in the next video.